Amasan hitobang nilhah apha eimusah u Pathen thangvah in umhen lang, chule hiche tu nilhah a hiche Kuki History Channel ana ve ho jouse nachung uva kakipana kahin phong in ahi. Tu nilhah a video ihin sem nomna pen hu ahile hin, thil dang jeh ahipon, hiche Sajiwa songkul sunga tang ho thu hi alungthim tenten jong um diu, chule ajachim jong um diu ahin. Hijongle tuni nikho a hiche songkul sunga um ho gentheina le hahsatna, chule amaho chungchang a pam langa hon ipi bolpeh thei uvem ti thudol a chu hiche video hi kahin sem ahin, hiche tuni nikho a kakihoulimna ho hi angai diu ahi, hiche masanga hi keiman hilchenna phabep khat kahin nei nom in ahi. Ken jong kajo chan in kabol in, chule mipin jong i support thei hon, najo chan uvin nei support uvin, chule thumna le taona Pathen henga jong imanpeh jing uvin. Hiche toh lhon chun date 22 February le hin, National Human Rights Commission te direction noiya Manipur High Court Chief Justice in hiche Manipur Central Jail Sajiwa hi agavil diu ahin, hiche a inam miu hiche songkul tang hon jong thu le la ahina banga gentheina ho ahin kiseidoh theina ding uvin Pathen koma taonan kop jing u hitin, chule amaho jong hiche Meitei te lah a ahin dalhah uva, songkul chom ma umna thei diu ahile, mipi lah a ajalen theina ding uvin jong taona in geldoh u hite. Chule tunia video kahin semna a hiche voice recording kabol ho hi jat dang hon ajah ding jong akidei behseh jipon, ahivangin inam sung uva dinga kihilna ding, itaona diu, chule ithumna diu tamji a hiche hi alou thei lou hela kahin bol ji chu ahin, hiche hi kichat tijat behseh ding chu ahipon, tu hi kichat phat jong ahipoi, chule lungling lau ding phat jong chu ahipoi, ahivangin, khut kih lou hela na jong kei itohna diu phat joh chu ahin, hiche video kahin bol ho hi asunga ho ding a danger le ta la jong chu um jiuve. Hiche a danger na lou dinga chu gangchal a thil, phat inei peh u, phat kitip chunga hi thil iboldoh diu joh chu tupna ahin, chule video kahin sem ji hi thil dang ahipoi. Hiche eiho bol theina thil hung kichai phat le hin ikijahmat to uva, chule Pathen koma ithum be, itao be uva, hiche imi isa, songkul sunga genthei tah a, tijat tah a um ho chungchanga hi, nampi dinga machalna ahi a, chule amaho dinga jong damtheina, bitna aso ding pa tupna, hiche joh chu ahi jin ahi. Tunia kahin seinom chu ahile, hiche songkul tang ho hi keijin jong, kajo chan in kabol in, chule Kuki sunga CSO tampi um jongle, amaho chun hitobang mopohna hi ala thei pouvin, chule kei chu ahejep jong chu kahi maithei hin, Pathen in hiche muna khoi nei koi a, tua amaho toh kiguijop thei a, nampi thalhenga kei kana pan jong, Pathen kathangvah in, ahivangin keiman kahin jolal thil ho hi aum phat le hin mipi koma kahin phondoh nom ji chu ahin, hiche, pressure jong bolbe ngai ding ahin, chule dot jing kei jong hung ngai ding ahi jeh ahi. Keiman hiche tuni nikho a, katohban ho ahile, hiche ngansena hi, Kuki Student Organization Delhi te khut a kakoi jin, chule hiche video kahin semna hi amahon jong thu le la ho hi study bol uvin tin, asunga hon ahin ngaichat u, chule pam langa kona ipi ti bol diu ham, ipi ti sei diu ham ti chu KSO Delhi ten jong study bol in tin, chule in langa kona, phaiya direct nga kiche thei lou ahitan, Governor koma thil ding henlang, Delhi langa kona thil bol ding joh hi tamjo ji ahitan. Hita songkul a ho dinga pressure ibolna diu henlang, press release henlang, pan ilahna diu ho jongle hin, tu le tua hi akilem pen chu Delhi mun ahi tapouvin, chule ken Kangpokpi langa pat na hin thil kabol got na le kanohphahna tam ji ahin, Lamka langa kaga lenlhah ji hin, hiche chu sum le pai lut tah, phat lut tah chu ahi jin, chule hiche muna khu thil jouse jong akichai thei ji ding ahilou jeh in, Tulai khantouna toh kitoh a update thetna um chu ahile, KSO Delhi te ahin, hiche tua Songkul tang hon ahin sei u, Mark Haokip in ahin sei ho ahin, chule ipau khat in ahin sei ho ahin, chuban kit na James Kuki in alunggel ahin sei ho ahin. Hicho sese paten ngai u hitin, hiche a hi iti step ilah diu ham, chule date 22 jou phat le khun eiho gel banga hi, hiche Songkul tang ho a hi state dang ho a transfer hung che thei hi ahile, hiche phat le hin eihon Delhi langa iti pressure bol diu ham, ti pa tupna jal a chu hiche video kahin sem ahin, personal a KSO Delhi te jong chu peh a thotdoh mo chu ahipoi. Ahijongle athu la hi eihon jong ijah soh kei uva, ijah nom ding jeh uva chu ijah soh kei uva, chubana amahon jong hitia mipi hin hiche thu jauvin, chule keihon kajah keu ahipoi. Tia mipin jong hiche ahin tong ho penpen hi ithusot theina diu tupna jeh a mipi het dinga hiche video hi kahin lhadoh ahin, hiche popularity deina a thil kibol jong chu ahipoi, chule view tam ding deina a chu thil kibol jong chu ahipoi. Ahivangin Kuki population lakh 4 le lakh 7 kikah ho hin hiche mun tina um jousen taona a hi geldoh uva, chule hitobanga Songkul tang ho dinga nahin tong ho hi ikithopi cheh uva, hiche Songkul tang ho a kona hi nampin jong machal bena inei theina diuva, pressure government koma inei diu pa hi tupna jeh a hiche video hi kahin sem ahi. Hello, kajana hi. Oh, Mangboi. Hoi. Oh, ichelanga chapa James in nang min chu ahin phah in tin na. Jail a um ho ahin boipi e, ati lai a chu kahin kihoupi nom chu. Oh. Ichan gei ipi ti na phah hitam ti ho chu kahet nom in tin, ichelanga genthei hinkho kathoh nau jong hi na. Hahsa behseh in tin ahile, a chu tia met tu nam tia kahin hou nai chu. Kha, nang hoilai pen a na um tai? Ka umna o. Ka umna hi la Saikul lang hi chu. Oh, oh, oh. Saikul hi ja ta hi Saiwa na, James ho to. Na sei ding ho chun na. Hin sei lou lou le chun ke, tua chu, na ho chu 22 le chun National Human Rights Commission te khat na noiya Manipur High Court na Chief Justice pa hung de ti chu, nikhat ni U James chun na sei a na. Ole, ole, ka ja na chu jam. Abana chu, hiche phat le khun ipi hung ti dem kei lou. Eimi sunga CSO tamtah um vanga, adon vai a, na ho boipi ding um lou na. Sa ding uva lou mon, khohsah thei lou he. Ahi chu chu, ahi a chu, nikum kum masa lai a pat na. Ahi u, u sei uva, gamtina mi kinepsah, kinepsah uva, ni khu lai le, imacha jong um thei lou na. Ahi a chu ta, Pathen lungset cha khat na nangin, jail a um sopi le naote ho nahin boipi a, na thu ka ja le, na chunga chu kipa thu jong ka sei nom a. Na tohna ma jouse jong Pathen phattheina boh in tin na, na thina lam, na tohna lam jong le, lolhinna Pathen in na pe hen ka ti cha. Oh, oh, oh. Na ti pa hi, jail sunga hi, ka genthei nau hi, phone line jong kimu jou lou na. Ahile, interview koima jong, gal le tol jeh a interview jong um thei lou. Hia chu interview um thei lou na kah jong chu hi phone line jong hi nasatah a. Ijat ham khat a kisei la na ang tanga khatvei chu kimu ham ham bep hung hin tin. Hia chu neh le chah lang ham lang jong le dammo lang jong le. Eiho hi lungsetna kichang talou na. Ahi chu hin tin, chule dammo lang jong hi i vet nai le, amaho hi i vet nai le, amaho kibolna le eiho kibolna hi kibang talou. I luchang natna i tahsa dang nat jong le painkiller kalval chu mi ape lou chu. Hichan geiya hi genthei hinkho kithoh hin tin hia chu. Nangin, jail a um ho, hichan gei hin um ho, sa e atiu le hia chu kahin houpi nom a. Hia chu in langa jong na number hi kipen tin koi, insung mite hon jong, Ajo kham kham uva nan kithopi theina diuvin na. I khat ta, na min chu kiche sel in sei le chun na. Lai a chi thon hi ken ka record doh a na. Asunga ho, pam langa mi koma na sei nom ho na. Nam pumpi a na sei nom ama jong ken ka channel a kan lha di cha. Ka ho ya ka min, ka min a hin share na sei pi nge o. Doukhoyam na. Doukhoyam Touthang. Molkon Bazar. Saikul lang Molkon Bazar chun het na chu na. Ka he, ka he. Nang chu lhang khat a i um khom tabang bou che, i kihet tu la lu thu ya na. Hiche chu hin tin na pan na, Pathen in phattheina boh in tin, chom pen tan hung pang jing u na, ei va kijo pon te, sei ding mi ta jong um be he. Phat le nikho kinona lamin, i lungdei in jong thu kisei thei pon. Atua jong chu phone line themkhat ahung um la, ahung um jeh a chu na Pu James koma chu kan sei sei le. Ka kihoupi nom e kati le in kihousah lhon jeh a na. Ajo sa ma tong chun na kijah tu lhon na chu hi jong le. Achen na o jong chu ka jah nom a jong le na tohna maban jong chu ichan ham ti jong chu ka het nom jeh a chu hahsatna ho jouse jong chu. Na koma chomcha ka hin sei a. An tui don lang jong, eima sum a kichoh lou ahile. Amaho an hon chu, vohcha an kihon sanga, tui mo jo vohcha kiti jong le nahi le ta, hichan gei a hi u ki um hin tin. Kei jong ka jo thei chan ka bol ding, ka lal ama le tua, KSO Delhi te na. Oh. Pao ya khup bui te ho loi khun na. Henge, henge. Amaho kan ngan si son di chu. Tu gei a hi, kei in National Human Rights Commission hen lang piang le lekha ka sei ho hi. No, JR 22 jou le chun hung vil vai, hung vil hi uam na. Ai chu chun state chom le khat in hin kibol kit na ve ta. Henge, henge. Ichan gei ham khat in na jo thei chan in na, nangma hung kipe in la ngaipi chu jong le. Pathen lungsetna, i tohnau, i thamnau, i lolhin niu le. Tun lim le mel in kihetu hi jong le, i number u i kipe tu soh kei u le, eipi. Khun le eipi, himo ding ipi um am na. Hia chu kipa thu sei thei sei a, neh khom thei neh khom a ipi jong le. Alampi pi sung um te ve ta tu le tua hi u, Meitei pao ma hi le upai um lou. I kihei le song, i songkul, i kitoh hei le songkul hin tin. Ani sa sun le i mu se se hi hi jing hin tin, sei ding dang um ta lou. Hichu ka hin sei nom, ahi a chu nang toh kihou mat ding kan khohsah jeh a chu kihou na damsel in na tohna Pathen phattheina boh hen lang. Sum le pai na holna hi hen lang na tohna lam jouse jong le Pathen in na makhuva, na makai in tin phattheina boh ta hen ti chu ka hin sei nom e o. Henge, henge. Jail sunga chim le thu sei ding na. Henge, henge. Jin tin, na lunggel vang na cha na seidoh man kit lou ding hin na chu. Ai pi pi hem le. I kimu te kisa hon ti ka sei vin Pathen damna i pi jing ho hen o, chan chu ka seidoh nom e. Koi ta nge la o. He, he, he. Koi ta. Ang boy. Hoi. 22 ni le chun ahung diu ya na. Ahung diu le, achom a kimupi de, ipi ti kimupi dem, ti sei thei thei, ti. Ti hon kimu to le thei ti pen sei na hung kite, chuta le. Chi na hon camera jong hung dia na. Na hahsat ho, dammo chungchang hen lang ipi jong le na. Ahi, na chat na chu na sei diu. Chi chu hung hi mo le tua hi, eimi la a hi. Keiho jong la ngai, ni jani dunga chu video i a ka kina uva na. Kuki Women Organization for Human Rights kiti te ho khun jang na dopna kiti ho bol uva. Ai cha a minu chu houlimna khat nai ka ga min pan le. Chum le le lhang ka sun uva. In ko le na, Lamka langa. Nam na hi, chan ka to sunga hi, kun kipa thu na sei kha uva na. Ai thu nan siu ham ka tia. Ti chu tua, ahi thei pen hi kei bana dinga. Delhi a KSO President Pau Yakhupbui te ho loi khu na. Amaho loi khu thil hung kipe phat le, hung jang jang te ve ta, ei in langa bol thei bol ma ki khat da, ei leiset chung pumpi, ei mi ho, na boipi ding uva kivet le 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 na. Ei um thei lou chu amaho ka tahsan pen chu. Inge, inge, inge. Iti ti jong le nangin, ti banga cha sunga hon ka sei a bon pen. Sasinga ka ngau ke pura ka kinep pi nei jong u ya na. Aban ni to kino tin ka sei bang chun. Phone ve khat na bol ding chu tuni chan gei a pata bol sah lou va. Tuna chu Delal pa to atha bia request ka bol ke bol khat na ve ni bol di to chu ta le. Jing la khun atam jon. Ke poi, jing ji ka tala ka jo ka sei sei jong mon, a jo ji le, jing la khun iti ke dam. Khat pa Samuel ngan si kini ya, ipi ti dam, i bol sah di, bol sah lou di ham. Chu chu, jia la chu mi nu ya, ki um ya na, ipi na ju ve kiti de ha. Mi thil na hi mang pi le le jong chu ki hai mo ji lou. Oh. Mi nu ya um chu ha, ha. Mang boy. Hoi. Mark to ke ho kin on le. Ai, ti na bol a. Na pa ko bol lou pi. Pi um am tu la. Pen ke na progress nam na lei na. Oh, che ka lou he. Hello. No, ko ma visit ta ka wa chun na. Aban ni pi bol de. Oh. Ai, ki ho kom le khai che kalwal chu imacha i bol them lou langa mipi ki jo mu te, ipi u te press pe u te ti chu. Delhi langa hon an to nga la le ke so Delhi ten na. Ai chi ho tua chu ni pi jong le langa jet so koma thil mu ti sa na. Colonel koma le ka kipi pa chu. Jan pham ti chu ve do pu pu leu han. Oh. Ni bol thei thei bol lou pai. Lai sunga lai macha la. Nang hoilai pen a na um? Ka um ko macha. In langa kati he. Molnom a la. Molnom. Koi ni sa mo. No chung kel kit to. Tu the tum te. Bu si ka vei thi ma le. Ma ka hi chu. No chung kikhel hian hun na. Delhi langa pau ya khupui che na. Ama chu, kan thu di ta, thu chan ge ya chu ai le. Ki yin National Human Rights Commission Chairman Delhi a pa jong chu ka pe a le kha na. Aban kit na, Supreme Court, ka te. Manipur a Chief Justice pa sa Governor ya na. SP Churachandpur le DC Churachandpur kani pe ya na. Tua chu ipi pi hung su am, ahung niu le chun, jail sunga chu Chief Justice pa hung le tiu le, ahung niu le chun hon ahina banga na sei diu. Masanga tua Myanmar so, Burmese so kimu chungchang a chu. Adan thei chungchang a chu, amo video jong chung da a, apam la ho complain ta sunga ho kibang lou na. Ai chu problem me. Mo lung neo neo hi tau, hichi thusei ku am pe na hi, eihon dang ha bol a i bol ding u. Mi chang tabang a thil ni kibol bol a, tua hi History Channel kiti khat ka hon na. Ai cha a kuna min an het thei bep ja na. Te khan sei beng na. Times of India jan hi, date 19, date 19 February 19, 2025, Times of India edition na. Page number 6 a chu. Internet na ana hol in lang na. Supreme Court in state to decide premature release of prisoner on its own ati khat na. Ka convict hi holoi na. Convict hi holoi hi, state le UT government ho jousen ban lhadoh uvin na. Remission pe uvin lang na. Remission chu permanent hi ding. Ka le remission jong kipe lou holoi sisi, pe lou a government a kha loi um chu la na. Exam so tabang chu na. Ama remission la pe ding na lhadoh ding um chu na. Hiche lekha dung chu ana ve nang. Hiche dungjuia chun, Manipur Governor pa henga memorandum khat na. Ana draft un lang. Kuki prisoner lah a convict mi get a um in na. Amaho hi adam lou ngan ahi na. Adam diu ho jong iti, tahsa lama jong reform hiu, personality a jong iti ham moral ground a jong na. Kisem pha ngan ahi tauvin na. Amaho hi Supreme Court in order aso dungjuia, remission tia lhadoh thei mama ahitan na. Gal le tol hi toh adam thei lou loi hi atam jo ahi uva chu. Hospital la kivetsah thei talou na. Koima kipudoh thei lou. Chule normal a neocha tah khat vei. Doctor round hung vang a chu serious case ho chu ajan ding lou chu na. Tia chu i cho ding pa chu. Supreme Court in order ahin sui a chu order dungjui chun criminal mi get um in na. Convict mo mo, amo chu remission pi uvin nang ni lhadoh pi uvin ti khat sei nang. Amin u hi kisundoh le hin kan sim lha di chu ani kisundoh ni to. Convict sese. Khat hi Khuplal Khongsai. Ani channa James Letkhosei Haokip na. Abana thumna Beklen Paite. Ali channa Phonglensang Guite. Anga channa Suan Jacob Vaiphei. Abana Thangkhanhou Zo. Aget channa Ginsuanmung Zo. Abana Thangtinsem Khongsai. Ko channa Chinminthang Zo. Hicheng chu convict chu tau mo chu. Amaho dia chun Governor la prepare na bol tua lekha kasei chu The Times of India, February 19, 2025, page number 6 a chun le. Oh. Supreme Court, state to decide premature release of prisoner on its own. Jan na ta, internet na. Ko tu hong chu kasei a na. Ka meeting a, ana pudoh jing e tia. Na gei man du hong kipu kawa ko gamtin jia mo. Pial nang man, ana ve nang chu i lo pha ma, ana ve to. Nge, nge. Itin chu kan sei nom. Nge, nge. Nen ka jiu ngai. Kuki History Channel like le share bol jing un, abol lou lai hon subscribe bol jing ute, kakipah e.